Kardom, jirpo lapen jirpi. Nanglitum chinilo ma? La ilitum, monit atum mek kejang ko-anta stage dolo. Lapulote monit atum mek kejang ke five ta stage do. La five ta stage abang ke, first kechengcheng labang ke wake pulo, la mek jangje aphrang monit atum la kebe pen la mek jang thekthelang, laso atum aphan ke wake pulo. Laso pen aphi lo pulote labang ke N1, N2, N3. Labang ke la tinta stage, mane la second, third, fourth, labang ke N1, N2, N3 pulo. Laso ahut abang ke kopilo la pulote lake NREM pulo, non repeat eye movement. Laso atum abang ke emek kejang te kejanglo, laso atum abang ke emek aso tame sonlo klem voi avelo. Lapen last stage abang ke kopilo, labang ke REM, repeat eye movement. Laso atum abang ke la e-body mate la ebang hai abang ke klem voi avelo, seta la emek aso abang ke klem voipo. Laso aphansi repeat eye movement pulo. Laso ahutsi itum kopilo la emang hai sitame kedolo. Lake last stage lo repeat eye movement puke.